29 августа в предрассветные часы, когда большинство жителей республики готовились к очередному посту священного месяца, в Центорое послышались первые выстрелы. Бандгруппа в количестве 12 человек вошла на окраину селения ещё под покровом ночи и засела вот в этом месте. Именно здесь, по расчётам силовиков, бандиты должны были собраться все вместе, так как здесь их окружали достаточно крепкие стены этого фундамента. Казавшееся надёжным укрытие стало последним пристанищем преступников. Только вот, как оказалось, в живых оставаться они не рассчитывали. Собственно, об этом говорит и обнаруженная позже взрывчатка, прикреплённая к каждому из их жилетов. Видеоролик, в котором уничтоженные члены НВФ демонстрируют один из горящих домов и несколько машин, говорит лишь о том, что преступники преследовали одну лишь единственную цель — показать всему миру, что они ещё есть и даже могут вот так свободно напасть на родовое село главы республики. Как и предполагалось, аудитория откликнулась довольно быстро. Вскоре многие люди стали говорить о том, что якобы хорошо защищённое селение Центорой действительно было захвачено террористами. Цхьа вара со, керта вара со. Вай хӀун ду те, бархӀ лоцучу хенахь, оцу герз кхуьйсуш лаа дуй те аьлла, араваьлча, иштта юьрта буьйхамаш яьккхина. Иштта и болх бу аьлча, дехьа кхин цхьа де хууш хӀума дацара. Цара цхьа юрт яьккхина бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш долу, цунах муха хӀун ду? Юрт цаьрга, юрт цаьрга, дуй, юрт яьккхина хьалха цаьрга цхьа цӀа а даккхалур дац юьртара. Юрт хьеха а бан де, цӀа а даккхалур дац. Муха йоккху цара юрт? Вай, вай, шина-кхойтта стаг юрт йоккхуш хилча. Нах буьйлур ду-кх и хезча, дуьйцуш долчара дийцахь, хьекъал долчара дуьйцуш ду-кх иза. Рамзан Кадыров, руководивший всей спецоперацией, в первом же своём интервью журналистам подробно рассказал о событиях того дня. Однако то, как интерпретировали его слова в некоторых СМИ и обществе, сегодня по понятным причинам возмущает чуть ли не больше самой вылазки бандитов. Кстати, в тот момент сработал так называемый закон рассказа от третьего лица, когда информация в ходе её передачи постепенно искажается и обрастает новыми, выдуманными подробностями рассказчика. Таким образом, своё представление о случившемся человек выдаёт за действительность. В таких случаях можно рассчитывать только на здравый смысл. Вот только как раз его и не хватило тем, кто разрисовывает свою картину случившегося и вообще о родовом селении Кадыровых. Кхуза чу баьхкина, ой, бохуш ву хӀинца, кхуза чу муха ца бохуш. Кхуза царна нахана хӀума моьтту вай, юьртахь догӀана. Колючая проволока диллина догӀана, китайская стена бина, Ӏамерш ду кхуза седа. ХӀокхахь хьуьнах, хӀокхахь кхуза седа. Цхьа хӀокхахь догӀана, да колючая проволока яц. Кхуза седа догӀана. Чу баьхкина, уьш муха баьхкина догӀана. Цигахь хилларг дуьйцуш дац догӀана. Эхь де хилла цигахь, мелий нах байина цигахь. ХӀара хилла цигахь, важа хилла цигахь. Ца дуьйцуш хӀума дац кхузахь. Число погибших сотрудников на момент боестолкновения составляло два человека. Чуть позже от ранений скончались ещё трое. Затем пришло известие, что ещё один скончался от кровопотери в одной из московских клиник. Итого их стало шестеро. Не успели их родные и близкие оправиться от постигнувшего горя, как в обществе заговорили о том, что власти намеренно скрывают число погибших и пострадавших в то утро. Такое поведение омерзительно ещё и потому, что те, кто распускал подобные слухи, вероятно, не думали, что погибшие на боевом посту ребята в тот момент защищали своё село, покой односельчан, честь их семей и земли отцов. ХӀара юкъа кхуза седа. Я. Хьуьн юкъа юьртахь вара. Цхьана меттехь цхьа а догӀу колючая проволока, цхьа стена бац, цхьа а ма яц хилар сан. Тхан юьртара нах ца балийтархьама, и кӀентий ялх кӀант декъала хилла. Дуьххьара догӀу велларг шиъ вара. Юха кхоъ велла, догӀу, иштта догӀу, лазийнарг леш, догӀу, белла лазийна бара чӀогӀа, догӀу, хӀунда аьлча цара и гозин бар бахьана долуш. Нахе цхьа чу ца бахийтархьама, нехан чу ца бахийтархьама, мирный нехан чу ца бахийтархьама цара. Цара даже и цхьа кӀант догӀу, Эмирхан боху, цара охрана волу кӀант, даже и впритык ца и бух бо чу иккхина велла, кхера хьуна, один и чуьра аса болу, прямо и чу иккхина велла, кхера хилла. А цхьаъ догӀу, шен чуьра ара оьккхуш, прямо шен чохь вижина Ӏаш волу ара оьккхуш, уьш керта бойту, ара оьккхуш, тапча ечу велла. А вуьш догӀу, машен тӀехаьхкина буьйцу белла бух хилла. А нахана хӀума моьттуш догӀу, нахана кхуза седа аьлча, дукха наха дийца муха дуьйцу ду, го баьккхина догӀу, стена боьттина, го баьккхина эскар хӀоттийна, го баьккхина гӀазкхий балийна, танкаш ялийна, БТР-ш ялийна. Тхан юьртахь вообще цхьа БТР бехьа яц. Иза догӀу, группа П аьлла догӀу, меттахь догӀу, иза цкъа а ара йоккхуш яц. До бераш учени шу олий догӀу, шен сагатте ца и пулемёт кхуьссу ара йоккхуш, кхин цхьа а догӀу, тхан юьртахь цхьа БТР яц, танк яц, цхьа а догӀу, вай ойлар воцу цхьа а догӀу, цхьа ткъех стаг вац, вай ойлар воцу догӀу, кхечу берте догӀу, бакъалла баьхкина бераш дац. Да, иза буьйсанна на самом деле догӀу, со цӀахь вацара, министр внутренних дел цӀахь вацара, Уьш цӀахь боцуш дона, тхан юьртахь дона, практически соьца болу сан накъостий дона, соьца бара, тӀаккха вуьш бара дона. Со Гуьмсехь вара, как раз дона терахь дина. Йо, тӀаккха тӀаьхьа оха деха до оха терахь дона. ВорхӀ дуккха доьшуш дона, оха ткъа итт 2 сахьт тӀехь ма дона. 2 сахьт тӀехь, ворхӀ а деш, как раз тхо дона, терахь дина а девлла, тхо дона, ламаз, марха а лаьцна, ламаз эца доккхуш долуш дона. Хосатахь герз кхуьйсуш ду эли. ТӀаккха дона. Хосар чу бохуш бу шуна аьлла дона. Йо, аса хьан бахкий, цу цӀа бохуш, хьан тӀе бахкий, тӀе гулбе аьлла дона. Через 10 минут тхо цӀа кхечи дац дона. Руслан через 15 минут прямо гӀалара дона, хьан ма хьави. ЦӀа кхаьччул дона. Оха сразу сан го биллина дона. Сразу го биллина дона. Просто единственное, и дона. Эх, ца да, и тхо сел ялц. Значит, нах дона. Го биллина баьлла бара, ца хьакхоьссича герз дӀакхоссийча шаьтта дац дона. Ас команда деллачул дона, герз тоха дона, аьллачул дона. Чу давай аьллачул дона, тха дона. Герз тухуш цхьа а тха декъала хила вац, цхьа а лазийна вац, даш хир дац дона. Я даже боху считанные дона, минуточка дона, вопрос ю истехна. Единственное, чу бохучу нах. Догуш хьабаьхна, иштта баьржина бохуш болуш, ас герз ма тоха аьллера царна. Шиш-кхоккха. Шиш-кхоккха олу, баьржина болу дела, иш дона, цхьа чита калчи, шиш-кхоккха калчи дона, баьржина болу дела. Царна ши-кхо таг вагӀа не, чу вахахь дона. Иш тӀе бахкийта, мелла иш дона, тхай цӀийна тӀе бор буй хууш дона, те основной объект и йолу дела. Царна тӀе бахкийта, царна топ кхоссур ду шаьш, ас ген периметра дона, латтар уш вара. ТӀе бахкийта, мелла вай цӀийна улле бахкийта, свободный меттиг йоцуш кхаччалц дона, ницкъ шамана гетта, хьан дона. И цул тӀаьхьа хьан бохуш, милициан го бина дона, хьан кхочуш лаьтташ уьш, тӀе кхочуш лаьтташ го бина дона, и о бехкан цигахь уьш. ХӀаллакьхина дӀаяхьа буьйху хӀумаш дац. Кстати, то, как вели себя бандиты, красноречиво говорит об их духовной и моральной стороне, говорит Кадыров. Беспорядочный обстрел из самодельного оружия был направлен на достижение максимального количества жертв и раненых. Однако именно этого, по милости Всевышнего, не произошло. Церан юьхь вугайтар дона, вай запись ю сахьин. ЦӀенош догуш ду, хосар йогуш ю. ЦӀенош догуш ду, чохь бераш ду, даг дийш. Да. Дуй? Нах бала бийш, милица балха вегам, буьйхам хила дона, важа хила, важа хила. Ну, чохь Ӏаш долу бер делчий бала боцуш, воккха стаг велчий бала боцуш, зуда елчий бала боцуш. Юха цӀа цара хӀу гайтара вай нахана? Цхьа а динца бала боций, къомаца бала боций, яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх, ийман доцуш уьш хӀумаш юй. А вай хӀу бохуш ду, даима хӀинца хьовсий, и церан нах болуш нах, цхьа ӀаллойгӀар ву, важа ГӀоьрдалар ву, важа Найберар ву, важа Гуьмсера ву, важа ГӀанцволчура ву. Уьш хьенан хӀу ю хууш нах, вай церан нахе дац дош ца аьлла. Вай нохчий долуш нах, положение йолуш нах. ХӀунда аьлча, царна и шайн доьзал дона, дола ца деллах дона. Цара Ӏама ца деллах, хӀума дац, юххула жоп хохтар ду-кх вай аьлла дона. А цара хӀу до, цара хӀу йохгойту шаьш? Шаьш боьха хӀумаш хилар, дин ца хилар. Юрта чу баьхкина, юьртахь бер делчий мега царна, зуда елчий мега царна, хӀуъ елчий мега царна. Цара кхуьйсуш йолу, дӀаетташ йолу дона, цхьа АГС, просто дӀа дӀаетташ. Гуш ма ду, яй, тхойна. До, иштта до, школа улле дона, арабевлла нах буй, татдойту дона, кхетта лазийнарг дона. И осколкаш кхетта лазийна тхо юьртахь дона. Мирный цхьа стаг лазийна бу, белла цхьа а вац кхетта. Уьш дона, цхьа хуьлу цхьа кӀезиг-мезиг царапинаш хилла. А уьш дона, уьш багарбинарш лаьтта кхетта ког лазийнарг, дӀахьакхавелла лазийнарг, уьш 16 вац, 17 ву хац ву лазийна. Юха цӀа цара шайн боьхалла, шайн ийман ца хилар, дин ца хилар, шайн цхьа а хӀу махкахь бала ца хилар, шайн къомаца дог лозуш ца хилар гайтинарх, цхьа мархи баттахь езачу хенахь, бераш школе доьдучу хенахь, шайна зулам дина, шайн цӀахь болчарна зулам дина цара, шайн цӀахь болу нах юьхьӀаьржина цара дона, дуккха бераш дона. Байлахь дитина цара дона. Дуккха дона. Зударий дона, керла далийна нускал долуш вара дона цхьаъ. Цуьнан иза йоӀ да веллера дона хьалха тӀом болчу хенахь. Иза жима бер долчу хенахь. ХӀинца цуьнан цӀийнан да велла и дона. Бераш школе доьдуш долчу хенахь. Бер уггаре хаза дона, уггаре хаза денош долчу хенахь. Ваша дӀаваьлла, да дӀаваьлла, хӀусамда дӀаваьлла. И зулам динарх цара, юха цӀа цара динарг хӀун ду? Юха цӀа дона. Деле неӀалт царна хир ду, адамега царна неӀалт алийтархьама дона. Дала уьш ма барра церан юьхь гайтархьама. Уьш церан юха цӀа уьш дона. Гучубаьхнарх дона. Дала дона, беллачарна дона. ЦӀахь болчарна ийман, собар лойла, беллачарна Дала гечдойла, Дала хаза къобал дойла. Вай Дала мукъ лахь дона, хӀора махкахь. Валлахи дона, вай дона, вайла дайша лелийна вай эвлаяаш хьабеана болу некъаца боцуш болу цхьа а дин некъ хир ма бац. Цхьа течение дона, хӀокху чохь закон, конституци бен дона, цхьалли цхьа дона, кхидолу хӀумаш хӀокху чохь приемлемо дац. Валлахи, дона, Дала мукъалахь, уьш, и къотӀалгӀа хӀумаш, чу хьовсийна Ӏаш йолу Асланбек, Асланбекан ша йой, ша хӀун ю хаьа, Заурбекан, со дика войс, суна и дика йойта и мер Ӏуьрг дона. Ша мел тӀемало ю хаьа, ша хӀума йоцург ю хаьа. Махран хӀун ю? Махран дона, хӀун ю дона? Ла хӀунда ца ле уьш? Уьш дийна хӀунда буьсу? ХӀунда буьсу? И санна къотӀалгӀа хӀумаш дона. Хьалха а хӀиттайой, гонда а хӀиттайой, даим йойда лелаш волу юьстах кхидӀа. Нахе шайн бераш совцаде. Ма дахийта хьуьнчу. Уьш хӀунда ца белла хӀо 12 шарахь тӀам тӀехь бойда лелачу хенахь? Дера ца белла, бераш хьалха а кхуьйсуш, дона, хьуьнчух бойда лелаш болу дера. Мел дукха бераш хилла дела. И Ахьмади, Заурбеки, дона, группера, дона, суна хууш. Цигахь оха 100 чем-то шайтӀа дийна. Уьш хӀунда ца белла? Дала мукъалахь, дона, ближайшее время, дона. Я чётко задача ю, хӀоттийна задача ю, установка ю. И мер, и шайтӀанаш, и мугадехкий, дона, яй, дона. ХӀунда аьлча цаьрга и санна бераш хьуьнчу кхоьхьуш, ледойтуш, уьш цу нахана къоман барехь ца баха, бусалба дин уьш барехь ца бовла, дона. А вай так, дона, нохчий махкахь, нохчий халкъ юкъахь, дона, сиха хӀума, дика хӀума хьалаца лаьаш нах кӀезиг хуьлу. Вон хӀума сиха хьалоцу нах, дона. Вон галдоккхий, дийца дуьйцу хир. Ахь шена хезна долу хӀума хезнехь, нийса шена хезнарг ца дуьйцуш, кхин тӀетоха дуьйцу нах. Доьзал стенгахь бара? Тхан бераш, дона, тхан тӀаьхьа дара ас, дона. Дона, ловза а ловзуш Ӏаш, дона. Тхан цхьа бераш, дона. Соьга, дона, сан накъост Ягорас, дона. Со как раз дӀадолийча бераш арадахе элира. Ас, дона, ма да, цхьа бер, ара ма да, цхьа ма яц, дона. Ас сан бераш арадаьхча, дона. Вай юьртахь дуккха бераш ду, хир ас, дона. Со юха юьрта муха вогӀур? Ас сан бераш арадаьхна, дона. Юьртара бераш Ӏадда а дитина, дона. Сан мел волчу накъостий бераш цӀахь ду, сан мел волчу цӀахь ду, хир. Юха уьш бераш арадаьхна, дона. Тхайн семья ара а яьккхина. Юха уьш юьрта муха балур бу уьш? Тхан нана ша чуьра, дона. Даже ара ца ялх нис, дона. Тхуна 150 метр уллехь дӀайоьдуш перестрелкаш йоьшна тхан нана, дона. УьйтӀа а яьлла тхоьцина, дона. Хьовш хилалаш, ларлуш хилалаш бохуш, даже со цец ца волуш, дона. Бераш ларделаш, дона, лаза ма дайталаш, дона, вай накъостий, дона. Вай кӀентий бу уьш, цхьана нанна бераш ду уьш бохуш, дона. Соьга иза бохуш, дона. Сиха ма ло, Рамзан, хӀума ма де, сиха ма ло бохуш, дона. Ас боху тхан юьртахь ас, дона. Тхайн бераш ара а даьхна, дона. Йо уьш ойла а бахьаш волуш со хир ас. Сайнаш кӀелахь дехара ас бераш, дона. Йо, тӀаккха хо со долуш, ша дерг ле аьлла, дона. Помнишь, я что-то рядом. А, дона, мел яккхий снаряд чу тхан бераш ойла дара дац. Тем более, дона, цара топ кхоссарх, дона, бераш арадаха, дона, муха долуш. Йо, тӀаккха хе догтал ца йо, цӀа бара уьш. Тхан дас, дона, дуьххьара тӀом болчу хенахь, шолгӀа тӀом болчу хенахь, тхан семья да, и ма нана, дона, тхан юьртахь. Нах, дона, шайн цӀийнан Ӏадича чохь Ӏийна тхан даима. Ӏийна ма? Да, да, да. ХӀокхул гена хьуна юкъа, президент ца лелаш мегар дара. ХӀара гена меттиг кхочуш ду хӀара. Я, это, юкъаметтиг ма яра хьуна юкъа йолуш. Пресс-секретарь Рамзана Кадырова говорит о целесообразности поездки первого лица по густому лесу с точки зрения безопасности. Всё это время глава республики передвигается по маршруту, которым преступники, собственно, и пришли в село. На всём участке не видно ни одного поста, а уж тем более армии, окружающей плотным кольцом Центорой, о которой так много говорят некоторые жители республики. Нет даже охраны, обычно сопровождающей автомобиль Рамзана Кадырова. Это в то время, когда село со всех сторон охватывает лесистая местность. Инна ду Рамзан, цхьа 20 эзар стаг хӀоттийна, дона, хьуна юкъа чекхвелира. Валлахи, биллахи, биллахи, гуш хьаллиг дӀа дама. Цхьа 20 эзар стаг дӀахӀоттийна, Рамзан, хьуна юкъа чекхвелира. Дона, кхоьруш, дона, гайтархьама политика Рамзан велина ду, дона. Цхьа вай кел баьккхина некъ бу. Хьалха, дона, некъ бара, говр ворданаш йира. ДӀабаьлла, дона. Вай да, йо, вай дай лел меттиг шу, дона, аьлла. Хьанга баккха гойтуш хуьлу, дона, дечиг да вогӀуш хуьлу, масне ву, дона. Не, ши хьаьхкан, дона, хьа, я машен син, дона, ши боху дӀагӀур. Нах, дона. Кхеравала ца беза, на, эладиташ дийца ца деза, на, дона, кхаъ деза. Хьо махкахь халкъ лардеш, халкъ лардеш. Ӏедал белла вай буй. Структурашкахь халкъ забарш вайтар йоций, цхьана юьртачу, не только Хосарчу, муьлххачу юьртачу а веана, зулам дан веана волу стаг, муьлхха хилла а башха вац хир. Муьлхха хилчи а башха вац, Ӏедал балахь хилчи, ца хилчи а башха вац. Цуьнга зулам дойтур долуш дац. А вот ещё один миф, сотканный из сплетен. Якобы разрушенная террористами школа хафизов. Очевидно, что с тех пор, как её открыли, пожалуй, разве что листья с деревьев попадали, и то от ветра.